Ya kan? Teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iék nungku, ka tapeudeuh di arah iék jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mo reubai sibuleuen lagèe tarupah neuk jok bak bah bui. Peh tagilo tacekak yah-yah baru teubiet péng mo reubai. Nyan tajok péng mo reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa sigoe sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tek, Abu Nawa. Ma Abu Nawa pih ham teumeu cit mo reubai, Abu Nawa carông ureueng. Akai mo reubai Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka, na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe ong ya, ka, na, na juga. Jameun, i likot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, gi baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun na. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk idéh watèe, "Kheun jauh, beuh jauh, beuh jauh." Yah deungoe pajoh bu, ha, alèh-alèh pajoh bu teuma pih rukok lam sibak. Yah rukok, deungoe bajèe tang tu, udu rukok. "Kheun jauh, bèk ai, mau kutumpam kau yuk." Ikheun lé aneuk, "Alif teubaré a, nun teubaré na, keu ipa min ka baré kum in kuntum." Untuk lé apa nyang kuntum, aneuk kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, keu nyang lapan dua na tinggai keu. Geukheun bak aneuk laén nong. Ah, Nur. Putai, ka eu adoe keu putai keu nyan. Pu alif teubaré a, nun teubaré na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kèe keunan, kutumpom muyueb meudeh lé. Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lawét nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi beuh, geudhôt lé teungku beuh. Geujak u dayah geudumpang keu ieng. Bèk neujak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak dada. Oh, ma yah, tantang lé Bon Haji tinggai beureukoh. Padahai teuntang peuriksa pungo yah lôn ngon. Ya aneuk na cit jih keu ni yah meusapeue that. Ureueng jih kon lam keuleueng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seumeubeuet. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai han jeuet jak u Aceh, ku jak tinggai Aceh han jeuet jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba geu baré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di ateueh, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di ateueh, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di ateueh, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di ateueh, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Ya. Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari seulama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Ha, ha, haba. Bahasa Indonesia apa lagi? Cina tu mikir juga. Bukan ka han nyambung. Seumeungeup nguap, bahasa Indonesia menguap. Teuma teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoa keu. Peurunoe di bahasa Aceh mandum kakheun, kakheun, nah, kakheun, ka lét ma keu. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuman kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geupajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Aneuk meunyoe ata jih, ha, ék geulaén, meunyoe ata cuok, ék geu. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watèe woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that trép nyan geutuen tu. Seandainya geupeugah lam kitab, donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamoe, Meusi tacok sayeuep jamok, talheueb tatimang, dub na gram sayeuep jamok. Ka hana tateuduek gram pih, hana meuék pih sapeue. Andai kata dub nan na yum donya nyoe bak Allah, sungguh Allah han geubri ie meusaboh teugok keu kafé. Nyak sakira na yum donya teuh geupeugah. Rupanya donya cit hana yum bak Tuhan sama sekali. Lheueh geupeugah donya hana yum bak Allah Taala. Boh ilée nan teupeue makna donya? Donya nan teupeue? Makna dunia, kalimat dunia teutamah lé al, ad-dunya. Meusi tapinah alé al nyan, kalimat jih tinggai dana teuh. Jadi dana nyan kotor makna jih, kuto. Nyang keujeuet donya nyoe kuto. Dunia ini daki bahasa Arab. Daki nyan kalang, kuto. Nyang keujeuet tanyoe udeb lam donya sabe-sabe kuto. Seandainya geupeugah lam kitab, donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamok, meusi tacok sayeuep jamok, talheueb tatimang, dub na gram sayeuep jamok. Ka hana tateuduek gram pih, hana meuék pih sapeue. Andai kata dub nan na yum donya nyoe bak Allah, sungguh Allah han geubri ie meusaboh teugok keu kafé. Nyak sakira na yum donya teuh geupeugah. Rupanya donya cit hana yum bak Tuhan sama sekali. Lheueh geupeugah donya hana yum bak Allah Taala. Boh ilée nan teupeue makna donya? Donya nan teupeue? Makna dunia, kalimat dunia teutamah lé al, ad-dunya. Meusi tapinah alé al nyan, kalimat jih tinggai dana teuh. Jadi dana nyan kotor makna jih, kuto. Nyang keujeuet donya nyoe kuto. Dunia ini daki bahasa Arab. Daki nyan kalang, kuto. Nyang keujeuet tanyoe udeb lam donya sabe-sabe kuto. Ya, udah. Watée ka susah ka teuingat keu Allah, lagée ureueng inong. Ureueng inong barô galak keu lakoe teungku, teuka meucre lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh, nyang teungku." Lakoe awai ho lôn ba. Lakoe awai, han jih teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah, lôn ka jameun kon ka, hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan, leubu. Goyang-goyang, ya. Baru dia dah chat kami malah. Bukai dia. Lah teuga-ga payah tapeungeut bak teungku dakwah ni, bak ureueng deungoe tapi. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, ya, meunan geupeugah Tuhan. Itu watée sakét, bro, Allah, Allah, ya, ni kaki ma. Nyan na mak tuan di tempat, i mak tuan beklik. Bukan mak tuan ada, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meureuti, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lakoe keu ka 10 goe, kamu telepon aneuk jaweueb HP limpak nyan. Kata bak aneuk, oh, rupanya na mak bidan di tempat. I mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, aja gugur aja. Aduh. Teman-teman, mari kita saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid. Teukhém geuh, bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin. Allah sajan ureueng nyang meunan sajan Allah geuh nyan. Nyan keuh, iho geuh. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakée nyoe geubi jih Tuhan. Geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagée nyan tanyoe. Sidroe ureueng geulakée beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya iéleumé Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagée Karun gobnyan teuh. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureueng watée geubi kaya, hana geuteupeue peugét. Hana geuteupeue peugét, teuka le péng, hana geuteupeue peugét. Keunan lam gampông nyoe. Nan deungoe lé. Lam gampông nyoe keunan ureueng kaya, le péng hana peue peugét. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Ada ureueng inong meurok panyang keudeh kana yôh gasien geuh kan. Meujilbab-jilbab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh gobnyan, plum, ibayeue 2 miliar. Nyan na geuteupeue peugét, nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto, ngak hi, ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." "Hai mak lôn, tho lé. Mayok iparu nyoe kan?" "Ka lôn mak, oh, si Nur, alai Nur, oh, ka jak bunoe itam, oh, beujeuet watée kawoe ka putéh, ka tuha kah ngon lôn." Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igoe 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bék tamong manok u dalam. Tapi ternyata teudaeu ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keudeupu-deupu ayam mandum dalam lewat. Hana peue peugah. Beudôh jak bloe iluweue puntông, bloe iluweue lejing, ka mupéng ilikot Honda. Nyan, rupanya watée ka na harta hana peue peugét. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Na deungoe mi? Hana deungoe? Nyang putra ka iba. Ha? Oh, ureuëng lakée seudeukah, eh? Bukan ureuëng meukat ranup. Aduh. Ata bak tengok video lengkap barang. Teungoh dakwah dengan muka bau puyuh lah kawan. Boci deungoe lom lé, jaweueb biôh-biôh dakwah laju hana tanya-tanya, meukeue lagée nyoe ju. Ka, ha, iji cara tameudoa, ladôm na doa ureuëng meuwét-wét doa, ya, doa meuwét-wét, geujeuet teutrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Ha, beu-ék peugah rumoh, teuh lheueh peugah rumoh meukawen, beumudah rezeki. Meudoa Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, Tuhanku, lôn, ya Allah, Tuhanku, beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Tuhanku, beuna rezeki, ya Allah, beu-ék kupeugah rumoh, ya Allah, Tuhanku, beuna peurumoh ku, ya Allah." Ha, kon na salah. Tapi meuwét-wét doa geulakée beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teuk buet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watée lheueh na buet lé nyang keureuja Malaysia cukôp treb deh, ka 5 thon di Malaysia barô na péng. Ahli nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh, ahli nyan kan jak seutôt dara barô lom, cukôp treb habéh watée. Padahai dak meugeulakée langsong, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakée bak Allah. Rumoh ngon peurumoh, ya Allah. Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, teuk keu soe taju, oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh, na empat tanoh, oh, na rumoh bantuan. Plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, Tuhanku, na ureuëng meucre tagoe nyan. Ureuëng meucre taleuek lé, rupanya peutina buta, na meusoe ureuëng ka keu yue tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bék meuwét-wét jih. Ka, ahli nyan doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bék meukoh ngon Tuhan, bék puntông that doa. Ahli nyan bék meundetail that, bék halôh that teuh meudoa. Nan doa mi. Na ureuëng meukoh doa meunoe meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagée nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa kan peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi, Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakée. Tapi bék meunan. Allah galak geuh. Basa tanyoe pih dia peue teukeue arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka ya rayeuk-rayeuk sagai talakée kan? Nya kan? Ya rayeuk-rayeuk talakée, "Ya Allah, Teungku hana aneuk, ya Allah, beuna aneuk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan, nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeut." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira, sira peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka na sira, hana sira, ya Allah, sira." Nyan meunyoe na lakoe di sampéng, paih lom. Keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum," kheun Tuhan. Ka lakée bak lôn, lôn tuwöng. Allah Taala sifeuet nyang taturi lé geutanyoe kan, cit neudeungoe. Nyoe sifeuet nyang ka tahafai-hafai baroe kan, sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Sifeuet malée bak Tuhan na. Na tom tahafai sifeuet malée bak Tuhan? Hana. Allah Taala na sifeuet malée. Nabi Muhammad na malée. Allah na malée. Maka watée geupeugét nur Nabi jameun, geupeugét ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watée ikalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malée keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nur Muhammad malée keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malée teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabe-sabe agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watée deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malée geuh ngon sahabat, pakat boh beutéh deuh. Neu-eu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malée geuh. Di tanyoe teuh taduek bak keudè ngon luweue meu'en bola, boh-boh cidib deuh hana malée. Ngon luweue puntông na, na ureueng 18 droe kai kalon-kalon kai khém-khém gok sabe keudroe-droe, nyan mata seulom dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, deuh, deuh." Ah, biasa, biasa. Ka? Nyan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, nan teupat sifat nyang cukôp malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai ni lakée, putai ni lakée. Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju," kheun Allah. Allah harok geutak keu ureueng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Ini beda ngon manusia. Manusia hai taeu ureueng galak meulakée. Meunyoe jumôt tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan, lakée sigoe-goe keu nyoe ho ka pak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka hai cit. Droeneuh ureueng agam, ho ureueng agam ka, meusti na ngon galak that meulakée, na galak, na rot ngon ureueng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan takok bak, takok nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka mong-mong blaih goe, takok, takok ka tareugam boh tu, seukok ka ureueng mangaku. Ha, ék ta-eu ureueng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak, ya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju. Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad lakée ju Muhammad, lakée beuleu ju Muhammad." Nabi Muhammad na lé-lé geulakée. Ya, Allah galak geuh keu ureueng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, peue tapeureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahhih ajsadana." Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah. Aneuk-aneuk lakoe-lakoe beugét. Hambo ju, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina. Oh, Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, zurriyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bék peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang pertama, doa bék meukoh that. Nyang keudua, doa bék meudetil that, nyan pih bék. Halôh that cara meudoa, na tom deungoe ureueng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Iko brat halôh. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayée gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakaleuh pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe pulek geujok Nmax Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakée bak Tuhan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina ubak Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe, donya nyoe hina. Maka ureueng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana geutuho donya. Geutunyok u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe Walid, sidroe Abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya, ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalôb lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang watée tawoe lam kubu, talôb lam kubu, han jeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Ha, nampak pula. Sinoe contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang? Ngat na padé. Keupeue padé? Ngat na breueh. Keupeue breueh? Neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue? Lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalok lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan, nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyan geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak nyan. Cit ka jeuet meu'en bola inan jeuet. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue keu kèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Plueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh, oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb ié seuuem beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulo tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nito, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka habéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé beurangkaca. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacôm ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Ikan geude gina. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watèe maté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba ngon. Hai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droeneuh jak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhèe boh moto jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet? Udép neupeujeuet jeuet neuba? Kucit neupeugah teuh maté mandum tinggai, meu-udép tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, alèh nyan capiek. Watèe maté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takeu nyoe lôn ka maté ho keu kah, karena kah hana tari éh keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bujah piak kutak kuah éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabé moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, gok sayang di gak nyang sabé nyan, sabé keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u teuh maté, tinan tapeulok lam kubu? Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, cit deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh Banda Aceh. Sidroe inoe na blang neuh, na blang neuh, luwah blang inoe. Lampôh sawét neuh na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neuh neujak duek Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh? Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn yum pat, tanoh blang na si 2 hektar, alèh nyan lampôh sawét ka peubloe, yum pat lôn bri rekening, ka kirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan. Iban Aceh deh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugam pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan Teungku. I donya nyoe nyang keu lagèe nyan. Enteuk taneuk kirém u akhirat, bèk nyan takirém. Leumo Teungku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureueng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh hai. Teuma watèe trok keudéh hana pakèk lé leumo nyan, geutuka laén, itu lagèe ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh 1 hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci yue tré tiga meunan. Ék trok Teungku, ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh, geuneubaca doa lé abi, meunyoe han trok, neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe, Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureueng geumeudawa jameun, sidroe ureueng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureueng meudoa inoe, ék trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lôn bri HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lôn bri na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lôn bri sép paket pakai itamong, kon jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureueng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk telepon. Siap telepon. Peugah di abang awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika Teungku, lôn di Amerika Teungku. Ureueng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat padat leumai lôn pat pi poh 1, kamoe poh 1 uroe Teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe idéh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkot Teungku peugah. Nyan neukalon u Amerika itamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudéh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok atai peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua, geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuruka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, detik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nyan uroe jih malaikat. Teubayang, ék nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neueu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon lé ureuëng nyan, pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh bu wah kalét ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureuëng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keuh peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom neueu kapai lam ie? Ah, kapai lam laôt Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb dah nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ilôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék ipeugah mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that teungku ya. That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto teutrok seumayang-seumayang. Itanyoe agak abah nyan. Na buet tempé ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungoh keudroe teuh. Igob laén lam angén, igob nyan ya ateueh angén ngumé. Ateueh kompresor ka ateueh angén, keudroe. Igob lam angén. Nyang keu kam balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah lé Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watée mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na bahasa mulia, na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Tah masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka dah, empat lukon dah. Nah, meunyoe tapeuék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapeuék bendera droe di drop. Lé-lé na, oh, takot drop ke lé peugah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi nah. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhèe boh meuseujid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhèe boh meuseujid nyan, nyan han sah peuglah meuseujid laén. Meunyoe tameukaôi bak meuseujid laén, hinoe nyang seulaén lhèe boh meuseujid nyan, jeuet peuglah meuseujid laén. Sidroe ureueng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuk ku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak meuseujid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak ék sang geusa meuseujid cit, saboh deurajat. Man pakon lhèe boh meuseujid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 rakaat seumayang bak meuseujid laén. Mana meuseujid laén, eh? Nya, maka han sah han gleh, eh? Meunyoe neuk seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi, nyan saboh rakaat lagèe 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala, kan? Ci woe teukeunong jak seumayang teuh 200.000, meuseujid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagèe 1.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagèe 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watèe Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang meunyangkot ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhèe boh meuseujid nyang paleng gèt. Nyang laén saban deurajat meuseujid. Tapi meuneuteupeue meuseujid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia masjid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia meuseujid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilèe phon lé Tuhan. Seulaén daripada meuseujid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureueng baca Quran atau rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe ureueng jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagèe haba bunoe sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudéh u langèt geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon rumoh ureueng Aceh hana lé ureueng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tiep-tiep seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté-maté lampu, maté-maté keudéh ureueng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Pulang meunyoe laén inong, yoh watèe tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watèe beuet Quran, watèe nyan na baca-baca Yasin. Lheueh nyan leupah tameukawen, pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu-eu Yasin lom, watèe meulinggai lakoe geuh. Watèe meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyèt lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyèt lakoe geuh, "Neu-eu. Aku peugah bak droeneuh, han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri. Impak i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah." Lagèe-lagèe nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Keuneuk Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, nyan lagèe listrik ukeue lôn bayeue. Honda ka kupeugah bak droeneuh, ureueng nyang bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyan lagèe nyoe, soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tan-tan lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca Yasin, Yasin, keudeh keu pukon pèp-pèp. Ai, geumeudeh, geuh, lôn, geuh, nyan, geumeudeh, bak lôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban tapeugah teuma, dak barangkasoe meulinggai. Keu nyoe, droeneuh, nyoe barangkasoe meulinggai. Bang Din, gotrép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka ngat nyan meulinggai. Bai, ka baca Yasin, ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, tila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adik lakoe geuti Yasin. Geudong geusambong tu. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuleue. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutiak tes. Ya, yo kan? Yo dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ha, ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, ka peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan san tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa, na peue tes. Bak jalan jeuet ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe ka azan. Lheuh kiban, lheuh tuwoe, lheuh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dang imum, na tadeungoe ureueng dang imum. Hana biasa ayat trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic, ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu ujungnya. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Angkaya na putak teh. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen rumoh sisi pageue ngon meuseujid. I rumoh nyan teuh lheueh mugreb langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah radeh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih di sipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet, ibat lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang bibinan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran nyang barô geujak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teuthèt bak mai keu geujak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk, teungku, tukang seumeubeuet nyan. Lagèe ajok bak aneuk bak teungku, lagèe lantoe kheun teungku peubeuet nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Ha, nyang sikula TK kan TPA nyan, Taman Pendidikan Al-Quran, cit TK, dia tak keuneuk miyueb beuet ta. Trok bak uroe jih jameun taseumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah iek rah ék tu bah. Nyang ubé nyang kheun lagu bunoe nyan. Ya kan? Nyang teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mau reubai sibuleuen lagèe tarupah neujok bak bah bui. Peh tagila tacekak yah-yah baru teubiet péng mau reubai. Nyang tajok péng mau reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa tiga sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tek, Abu Nawa. Ma Abu Nawa piah meuteumé cit mau reubai, Abu Nawa carông ureueng. Akai mau reubai Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka, na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ya, ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, gi baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk idéh watèe, "Kheun jauh, beuh jauh, beuh jauh!" Yah deungoe pajoh bu, ha, alèh-alèh pajoh bu geuteumé pih rukok lam sibak. Yah rukok, deungoe bajèe tan geusok, geuduek rukok. "Kheun jauh, bèk ka ai, ma kucumpam kau yôh!" Ikheun lé aneuk miet, "Alif teubaré a, nun teubaré na, keu i, pa, mim ka baré, kum, in, kuntum." Untuk lé apa nyang kuntum, aneuk kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya gaya lapan dua nanti ngak geu. Geukheun bak aneuk laén nong, "Ah, Nur. Putai ah, ka eu adoe kuputai keu nyan. Ku alèh teubaré a, nun teubaré na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kèe keudang, kutumpom uyuek meudeuh lé." Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lawét nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Geujak u dayah geudumpang keuieng. Bèk nyak dada dan nunggu aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk nyak dada. Oh, ma yah, tantang lé bon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn ngon. Ya aneuk na cit jih keu ni yah lôn sapeue ta. Ureueng jih kon nyang keulieng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh teupeu gurèe. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai han jeuet jak u Aceh, kuyak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba geu baré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di atèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di atèe, ba, ba bawah, bi ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di atèe, ta, ta bawah, ti ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di atèe, sa, sa bawah, si sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Geutanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubaré ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Ai seumeubeuet jameun. Na pakai jeuet ngon droe teungku, i lôn awak Jawa kuseumeubeuet. I gampông Jawa kuseumeubeuet. Rata. Na jameun watèe kuat seumeubeuet, kujak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keu nyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah talem qattu taha mutlaqan abada wa mata sa aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkajan sepanjang masa. Basa Indonesia sini kheun juga. Kiban aneuk kheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari silap malam, neuseumeungeup, seumeungeup. Haba. Ata Indonesia ke mana ke? Cina tu mikir juga. Kong ka han nyambung. Seumeungeup nguap, bahasa Indonesia menguap. Cuman teutabong makna nguap, Nabi tidak pernah, hana teutabong kheun. Purno di bahasa Aceh mandum ka kheun, ka kheun, ka kheun, ka lét ma kheun. Rupanya sudah je. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kutumbut. Awak Cina, Cina teuma Islam, kutumbut. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Ikeudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan Beureulieng ah. Beureulieng, Beureulieng beuh. Ha, daerah Grong-Grong kan keunan meukawen. Nyan murid lôn saboh, Cina saboh. Ya. Uroe jih mantong gadih, watée jih dari Medan itamong Islam. Ha, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Irok ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagée sidom jaga boh rambut. Kai lé. Oh, ka trok. Nyang meunan jameun rata rumoh na ureuëng beuet jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagée haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah hai teupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai dah mutulé kan setiap malam kamu pak dah betul. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-blang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. I gob ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampai ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuteue. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhée rumoh nyang na ureuëng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuëk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuëk yatim. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuëk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, i gobnyan na aneuëk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuëk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun teukheun mah. Nya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazza Asyrafil malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ka ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe bèk udeueng. Sidroe ureuëng watée maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang iteubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam kemati. Oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyoe, nyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watée maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sebab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watée maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara pertama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Maka Karun watée maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Ya, Fir'aun hanjeuet kheun nyan ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat nyang tem khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe hai tem nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, hai tem nikmat. Lagée aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, teutrok bak dayah Teungku, hai tem nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah Teungku, tayue hai woe. Maka na ureuëng geujak tueng aneuk, geukah woe aneuk meutuah, alah mak peubuet mangkuwoe, mak peubuet itée. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue, keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk, tak meuploh thon ka, apa kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagée sithon. Ya, meunan. Tapi meunyoe hai tem nikmat bak dayah Teungku, sithon di gampông lagée siuroe. Tiak ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa, aneuk 2 buleuen, barô ka lom trok pih, barô sa bang kuwoe mantong. Ya, sang-sang kok treb ka, ya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Ya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe dayah lagée sithon. Siuroe dayah hai theun pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagée tanyoe seumayang na, lagée tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, Teungku, maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureuëng abi-abi nyang tacin tanyong nyoe talôn peugah keu ureuëng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maken ka jula mangat laju-laju jih. Ka teungoh. Lagée tanyoe pidato, nyang that tiep mangat laju-laju dah pidato. Pakon ka abéh teungoh ureuëng? Ka karu, hana aneuk miet na karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula, nyan ka nikmat ibadat. Man cit treb tanyoe. Tanyoe asai ka la ilaha illallah, cicok ju bom sabah. Asai ka tamat bom sabah meutuwah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah, la. Nyang kadang meulimong blaih goe, na goe trok nyan langsong ju gadôh bacut-bacut ju. La ilaha illallah, la. Nyan jeuet theun tima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom sabah cit ka teungeut. Aci neu ureuëng nikmat main HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, neu nyang main TikTok, ya. Nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, ya, cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bak bintéh meunan. Itu mah, ha, guna, ki, ki, gurau. Nah, ni, ka nikmat lak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan nyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kala. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dau. Nyan cara geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Geupeurunoe tanyoe lé Allah. Nya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada desya. Nya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Nya, meunan beugleh tuboh daripada desya, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi meutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe keumeujak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na roh BO keunoe. Péng dayah atai ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungkak ki u langét. Pruet ubé raya, atai dalam ata gob ata hareuem. Geuseuôt lé ureuëng, "Oh, bék meunan, Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah teungku ju. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tawoe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak u keudeh u glé mak." "Peue buet keu nyak u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha." "Peue buet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeuk jak ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat bacut, ngat teunang lôn. Dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak. Keu na guha tujoh." "Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak ôh bak ureuëng bacut. Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat." Geuseuôt lé mai. "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai." "Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan. Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha, 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon, meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cen khusyuk. Ureuëng meunyoe hana khusyuk ibadat, sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé, ya. Puta cit lé ureuëng ka lagée pasar malam. Oh, jeuet. Oh, ciduek beugét. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. اللهم حوالينا ولا علينا يا كريم، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، فاستجب دعانا يا الله، ببركة هذا المكان يا رب العالمين. Ka hana peuduek ju. Hana peuleueh, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Itanyoe dari luwa lam keudè teuh. Ha, induek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagèe nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagèe jih. Rupanya na ureueng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, sineuk. Itanyoe kan mi kan bak dimiyueb até geutanyoe, nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, artinya imiyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureueng inong lakèe meu'ah siblah adak kamoe agam nyan, siblah rakwi kan dimiyueb dik deuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watèe takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." "Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até nyoe, nyoe tukang peuwéh-weueh tanyoe. Nyang keujeuet taseumayang tanyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuli nyoe ka tapeukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen Allah. Eh, itu peue kot ija laura? Ija laura, padahai ka ujeuen, ka ija la ujeuen, tapi dia mata ija laura. Nyang keujeuet seumayang tanyoe kan ngon seutôt-seutôt barang gadoh. Eh, ka gadoh hana meuho lé, alah ka aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alet ma geulang kama manoe. Cit ka lheueh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weueh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam keh. Nak kucok nang kunci meunoe. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hideng khusyuk, ureueng na geuseumayang geuteukeubie hai tamong-tamong ni. Kok sayang that. Allah. Ada lagèe awak tulak meuteumeu ulang blang. Nyan tajak tathoh bak rueng, Allah baru tathoh. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watèe hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak. Nyang pat nyak ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagèe mak. Peue jeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weueh sabe. Geuseuôt lé mak peue meukah lôn pih lagèe nyan. Ikheun lé aneuk puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk meutuah bèk ka peugah nyan, aneuk meutuah tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah buet ku rot jih, aneuk meutuah kujak u blang kuat tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuat deh droe ku aneuk meutuah, teuh ujeuen-ujeuen rah, teuh uroe jitot lé uroe aneuk meutuah. Yoh ndai teubiet sab rah keuneuk pot, ilôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk kadang ayah mak, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah aneuk meutuah bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeudumpang tu ulèe. Geudumpang ulèe geuteumike lé mak. Ban geupike lé mak, oh, baju tinggai meugeupèh phat. Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai ku aneuk meutuah, oh, ka tinggai. Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai? Na salah sigoe lam udép geuh. Lam udép geuh nyan na sigoe nyang keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulèe sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum pun taingat man. Payah taingat geutanyoe nyang beutôi padum goe taga udép, ya. Laén cit ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban tinggai geuh, alah, aneuk meutuah ka tinggai. Peue ta mak, aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithèe lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuah, lôn jak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watèe nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang geutumok kuah, peue ta keu inoe Pidie. Aweuek saban i gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn rupa. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakèe idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ka lôn rasa, hana kulakèe idin, ka tuwoe ku aneuk nyang keu nyan sang lam udép ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakèe idin lé keulai. Gèt aneuk meutuah meunyoe ka lagèe nyan. Beudôh mak meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watèe nyan ka lôn na Honda. Ayo kon cerita jameun that. Pane Honda na mangat tapak geujak. Jaoh deh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka tapeugah. Hana peue. Keunak awak mandum, ah. Mangat tho buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek aju mi, hana peue. Ai, bèk neuwoe, nyan kan na tika, uyueb tika han tamong. Hana peue, bèk peugah rahmat Tuhan. Ya, ka. Boka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumike lé keudeh, lôn teungoh pike droeneuh. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong ai, pat teubalek. Ah, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, jak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geutho lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Tho nyan. Geusot lôn. Udah lé kamoe pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku. Kan duek laju, habéh dakwah inoe barô ujeuen. Bèk nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Ha, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, di kai peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Bukan. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun, watèe lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah, bak lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuk ku hana paih ibadat, lôn-lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakèe idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek ni, lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe ni lakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhèe boh hana gisa. Teutulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neuh lakèe idin nyak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeugisa keulai. That trép ka meuntang tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Hai kiban tinggai keu kan. Nyan neukalon. Rupanya beudôh jak woe teuk, nyan eu mi eu. Igobnyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob, rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot mok. Di ureueng po rumoh cika lalai rumoh ke, tanyoe lalai likot mok. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuman kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang, ék geupajoh, ka boh ju si kaméng saboh lapék. Nyan meunyoe ata jih, ha, ék geulawét, meunyoe ata cuok, ék geu. Boh iték ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Ka boh ju boh iték nam boh, mihun ka boh, bubu ju ka boh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watèe woe kon rak keue lom rak likot lingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that trép nyang geutuen tu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilèe kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paléh. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureueng hinoe, bèk salah droeneuh mi, ureueng i langèt, ureueng i langèt. Oh, ureueng inoe alhamdulillah saban ngon ureueng i langèt. Alamak, udah mau oke, Melayu. Ini udah nyoe tadi jak bak khauri gob. Maka hék kau keureuja, ku hék ka keu hék keudeh. Meunyoe peureulèe bèk hék, bèk neujak. Geubalah laén ni singoh teugeujak keu nyan bak teuh, beuhék keureuja. Hai Teungku kupuwoe bèk, oh, teuh neupuwoe neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pak. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah ya Allah Teungku, kon neutamah lom, keupeue bèk, oh, neucok-neucok lom, nyan baru tambôi." Nyang meunan tanyoe udép. Bèk tapeubiasa ngon ata gob laju beurangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe cawoe-cawoe ibadat. Na item khusyuk ibadat lagèe nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak Abi keulayi teuk. Oh, nyoe ilôn lôn peugah nyang gata-gata mantong nyang hadôh teuk tanyoe bak Abi. Teuh tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na ureueng nyoe. Pane na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata saboh nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, "Hai keunoe gohlom na iya." "La ilaha," keunoe, keunoe lah. Ha, la, hai kueh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Ha, pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, beuh. Ha, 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 ha. Teungku teungoh meuratéb, sampai nunggu. Ha, bèk lah, beuh. Teuk lah meuratéb, angkat telepon. Ha, na, empat puam dah tu bak muka. Hai tem khusyuk ibadat. Penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara meuupat. Galak that meuupat. Uroe jih kon, uroe jih kon tem meuupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé meuupat jameun. Nyoe dua, dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakèe meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua teuh sagai sira taduek-duek tamita gutèe, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah teun. Keunoe, Kak Ni keunoe, hai beubrat tok bak teungoh ulèe bacut ni. Kok brat gata. Hai patéh, ka lheueh kumanoe kah, ka lheueh kupakèk sampo nyan beuklam. Hai patéh, kok gat simalam beungoh teungoh kuni gata that. Pukek ju Kak Ni. Au! Iyo, pap nek geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk ai mirah, ai mirah, ai mirah. Oh, pap ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong utai. Hai Kak Ni pi ukok jumok geuyakin 100% lagèe ureueng komputer keudeh. Kak Mah. Nah, bak budi aku, Abu Syik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. Ikak ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyang keu barô tamah masalah ikak ni. Nan neujak beuet meunurot Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh, ka kubiek ôn panjoe hai patéh. Meunyo hai patéh i, meunyo hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh na, oh, ôn gurundong ka kujok. Baroesa ulona, kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh, ka kuboh bak badan, tu'uem. Hiat itu, nyan i, tu'uem lom. Alah kiban. Nan jak bak beuet. Ikah na kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neu Kak Mah neu. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiap-tiap peugah haba meunoe jaroe. Kana taloe jaroe, hai cewek nyoe. Kam tamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé Kak Mah. Péng desa. Nyang keudua geutanyoe. Nyang keumeupat dua geutanyoe. Nyoe lom lam neuraka dua geutanyoe. Hana pakat-pakat gob. Jameun uroe nyoe meujamaah uroe meupat. Meujamaah deuh. Bahkan meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, bak 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat meujamaah. Nyang keu meupat nyan, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Kau jin lom. Neuduek ju keudeh ha, na meuho nyoe gadoh duek-duek dong, duek-duek dong nyang bulut kan bulut neu cit. Neuwoe teuh neugantoe tiga. Droeneuh toe nyoe ilong ho kujak kuwoe. Adak meusangkira toe dong dong kuat thon bah bulut ku keudeh. Mah na göt teuh sama-sama bulut. Ikeu lé gob nyoe dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, BO teuk. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watèe keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peuok ma kok." La ilaha illallah. Itu mata dasar. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong na unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watèe geupeutreun keunoe u donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih u donya. Watèe lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt BO untang nyoe. Bèk enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe i laôt, kan teunyok, "Oh, ka iwoe Iblih lom." Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt, eungkôt bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana Pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Han patéh singoh teuiek mugée eungkot, neutanyong bak mugée eungkot. "Mugée, na eungkot saboh?" "Na, nyang na lidah." Sot lé mugée, "Pat eungkot neucok, lidah droeneuh neusot." "Meuhana kusot lidah lôn." Nyan, maka eungkot geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak meuupat, eungkot jiupat Nabi Adam, geusot lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak meuupat, watée maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Ma keupeue ulang-ulang sabe Teungku, ngat ingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia, buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilée cit tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. Beu teuk. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureuëng jak woe tabaca doa keu geuh nyan ilée, tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah Meulayu. Ha, kan doa keu ureuëng meukarat woe kan. Hana peue jih, ngon lôn mangat, jih lakée-lakée kureueng. Ilôn dakwah na meucerita, oh peureulée bak awai piôh jeuet. Lagée geupeugah Abi bunoe poh 5 geuyue piôh. Meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang tampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu cerita keuleubehan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keuleubehan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 tupo péng. Nyoe lagu lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah beu teuk. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keuleubehan tanyoe? Ci neu nyoe keuleubehan tanyoe lé tapeugah cara gata mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé. Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, watée akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku. Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn rupok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdul Somad. Abdul Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdul Somad bak ujong. Boh soe leubeh Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Leubeh Abdul Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet neu dak dakwah Abdul Somad, nyan meunyoe Abdul Somad ka ipiôh ngon cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdul Somad pane ka sijeuem kan, sideungoe jeuem 45 minét, curung maju baca doa, beudôh ya woe ju Abdul Somad. Hi, puwoe bak hotel keudéh Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukeulabi tak inoe bak balai ramé-ramé. Gurong. Ndak meudeh keu bak hotel di Peutaba. Meunyoe éh bak balée ka jameun ikée. Muphom kujak beuet ka bak balée kée. Lam balée angén lom teungeut ku. Nyan. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teuh umat Muhammad, umat nyang akhé zaman. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh kan na umat geuh kan? Nyang lam lang ie kan? Nabi Noh. Meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampai uroe nyoe padum juta thon ka. Hana pun deungon kalkulator di biasa meh. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong ti tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntée lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali teuk, meunyoe meusti tapeugah ka 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Noh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Noh, geukheun lé umat Nabi Noh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak gampông nyoe, peue tara gampông, ah? Awak Blang Sukon gohlom habéh maté. Awak Blang Sukon gohlom habéh maté." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Noh tajra ka keunong poh. Itu nyang mata takhem-khem keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe, tanyoe akhé. Geuseuôt lé sidroe ureuëng ban tajak na kuburan, nyoe kuburan jameun Teungku, dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku, 50, 100 thon, 100 thon, igop 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugét tanyoe bak akhé, rupanya bék treb that lam kubu. Nyan geupeugét umat Muhammad, keulebihan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé bék treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, lé geupeugét tanyoe umat nyang akhé zaman, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon, leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagée haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah? Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubi umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Peue nyang umu paneuk dum tinggai seumayang? Meusti tapeugah umu tu dua geubi umu lagée umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubi umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp treb dalam neuraka nyoe. Cukôp treb ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, nya, itu bukti. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad pat diskon umu. Ureuëng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, ya? Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, teupluek meuninggai, kan koh 15. 5 thon takai masalah. Saboh KTP meumasalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan takai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Alheuh nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe deh, 1000 thon di donya. 1000 thon. Ban meunyoe 5 thon takai umu tanyoe, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon. Hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2-2 minét teupoh teumeuneumpok lapui takai. Ci Teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ta lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun jih malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak Blang Sukon, rueng, rueng ju, rueng ju. Ureueng ju keudeh. Pakon, umat Muhammad ya, bèk trép that akan teun. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, geutot lam neuraka, geunonton lé malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat 100, "Tangoh, ba beuinan ni keudeh." Bèk ka rung-rung ilèe, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk bah inan. Kok trép ngku? Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah, wahai Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakèe bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang, bèk maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan, ni kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureueng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureueng inong umu padum thon? 19 thon. Meunyoe meuhé ngon hé, meunyoe hana nyan ka keu 19 thon. 19 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureueng agam seumayang? Kamoe umu 19 thon ka mulai seumayang. Ureueng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue jeuet bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Ahli nyan, kali nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, ma 15 uroe pré seumayang, pipih rukok uroe keuh. Le piôh, ban kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah sigoe tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan nyoe. Ha, ka meudara tadi ku ikat pecat nyoe. Hana cerita ureueng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sineuk geuh awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watèe seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Mungken Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Nyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bèk rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh teurukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Oh, sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék, sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata Teungku. Ah, maté nyan barô piôh. Kecuali Teungku badan sehat, na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureueng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang tukon ramé gah hana seumayang ku. Nyan kon pungo, teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan Teungku, nyan keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureueng inong koh 19 thon. Ya, meunan. Jadi na pre-pre nyang keu ngon koh-koh nyan, ureueng inong teuk ngon melahirkan lom. Gara-gara melahirkan cikoh cit kan? Ha, maka teugeuboh kiparat bak ureueng inong keunan lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Alheuh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Alheuh nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugah gasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagèe haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad ci doa gasien sabe geuhafai Teungku. Nyoe keu doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di Teungku Imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Ah. Nabi Muhammad sangkira geulakèe beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watèe geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geuh. Meutikui geumoe Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. "Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn." Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu beupanyang bèk meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Hai trok bak meuninggai geujak lakèe idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita, eh? Hai nyoe phon baru kujak keunoe pajan kupeugah. Ilôn cit nyoe phon baru kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Lheuh pat. Hana kutupat lé, keunan na, bak tutue nyan. Oh, meulhèe keudeh hana kutupat lé. Peugah awaknyan panyang kayèe-kayèe panyang hana kutupat. Geuthat trép ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe lé. Nyang lôn keumeung peugah, watèe keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamu alaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watèe geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulèe geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watèe sya geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Entah lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn. Meuhi keuneuk leuroh bulèe lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureueng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureueng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. Malaikat maut, ya. Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata, Muhammad. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakèe idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagèe nyan? Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, malaikat hana idin, jak woe keudeh. Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakèe idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusi geujak bak geutanyoe geujak lakèe idin. Eh, tabi idin. Eh, tabi idin. Hana soe bi idin nyang keujak hana geulakèe idin. Malaikat maut, boh meusi meunoe contoh, nyoe geujak lakèe idin beuh. Meusi malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh sikula SD. Man aneuk miet peue geujak cok nyawöng ilèe hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teubak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban geu-eu lé Bu SD. "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD. Hana idin malaikat maut. "Hai malaikat maut, bèk neucok lôn ilèe, neueu keu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh." Ka geujak curhat bak malaikat maut. "Cukôp hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neueu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu." Geuseuôt lé malaikat maut, ka hék pèk-pèk ibu nyan geutanyong, "Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igoe nyan pih lagèe nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn." "Eh, kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neuk bantu Israel." "Eh, nyang bantu Israel, bantu Palestina neuh. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ayue jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dosen yue jak. Di dosen-dosen nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. "Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut?" Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang bèk neucok." "Man ho lôn jak lôn," kheun malaikat maut. Geuseuôt lé awak dosen, "Ya, bak balè beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balè beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balè beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh Teungku. Beutôi Teungku nyan, awaknyan memang kurang ajar mandum. Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng, trok até. Beutôi malaikat maut, "Nyoe meunyoe hanjeuet bak droeneuh ho cit lôn jak." Ya, bak dayah jih lah neujak. Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh Teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, lé kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh, keu nyan jeuet cok. Beudôh malaikat maut geujak bak Teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureuëng-ureuëng nyoe mandum ka habéh lôn jak dayang-dayang bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét Teungku." Geubeudôh ju Teungku nyan ka puléh boh. Uroe nyan sakét, uroe nyan panen. Nyoe kan lôn jép ubat herba. Puléh, malaikat maut jak u rumoh han puléh lé. Maho lôn jak Teungku, keudeh bak Abu jih. Ya Abu jih pi lagée nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nyan, nyang keujeuet malaikat maut, teuh bak geutanyoe hana geulakée idin, pakon hana geulakée, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakée, geubi lom nyan nyang hireuen dilom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah. Dak meusangkira geukheun, malaikat teubiet inoe lam rumoh lôn. Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, tak meuhan malaikat maut hana geupeugah Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue beugasien? Nabi nyoe geulakée beugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudeb lôn ya Allah beugasien, "wa amitni," neupeumaté lôn ya Allah miskinan beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureuëng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusi tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Imum teujid, Teungku Imum nyan doa sabe, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Imat dan muda tarék ju likot. Teungku Imum, droeneuh bèk nyan ka doa. Meunyoe neuék neuduek ngon imum, neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakée, beukaya neulakée, Teungku Imum kutumbok, hana keubiak neuh. Ya kan? Ya, ni Nabi teuh beugasien. Nyang keujeuet até meuninggai Nabi gasien that mi, oh, Nabi teuh. Dubna gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watée ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôb lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Ni rumoh Nabi teuh. Watée leupie, musém leupie di Madinah. Na ureuëng jak haji lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureuëng watée leupie Madinah. Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Teutrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka teutrok keudeh Madinah, nyoe watée musém leupie nunggu, ureuëng inong pakai lip, kamoe-kamoe agam pakai lip. Kamoe agam ba cit lip nyan, barokah talaba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi, nyang tumét, tumét beukah nunggu, nyang ba leupie, watée leupie. Ci neubayang uroe nyoe, geutanyoe sigohlom tajak bajée teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mi ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulée deuh gaki, geutarek gaki deuh ulée, payah geukueng geuéh malam. Nabi tanyoe. Siti Fatimah watée meuninggai mi, Siti Fatimah watée meuninggai mi, bajée, nyang bajée Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempé mi, hana aneuk raja lagée nyan. Aneuk keuchik lam gampông hana nyang meutempé sampoe 18 boh tempé. Keucuali ureuëng agam uroe nyoe nyang model sôk dua li meutempé-tempé, lagée ata ikab lé asée. Nyata teupeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi nunggu. Bajée Nabi, udeb Nabi. Geutanyong, geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh buta na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, "Na sapeue na, ya Rasulullah?" Tajak u dapu, "Ya Rasulullah, nyoe tapeudeb apui hu keudroe, nyoe tapeupeuduek." Meunyoe tapeuduek ié ka keu ié tok, hana ka tateupeue peugah lé na meuzakat nyan ban Nabi tanyoe mi. Tanyoe uroe nyoe leubeh barang di rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe, ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhem lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakée bak Allah, ya, banyak ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien? Bék lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong keu ureuëng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagée haba bunoe, kan? Ha, tapi bak ureuëng kaya le peue geutanyong nyoe hana tu'oh pakai. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang pertama geupereksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang pertama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupereksa puta Islam, geutanyoe abéh geupereksa na meuiman, geutanyoe rukon iman macam dum, geutanyoe seumayang, geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureuëng kaya-kaya, na, na, na. Pih le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peue jeuet le tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Peue han sibok? Moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, wak saweue lé beko. Teukuék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalée kuat urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureuëng kaya, na puasa? Geuseuôt lé ureuëng kaya, na, na, geuh haba nyan, tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai, hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuseun deuk, ka iputéh pruet. Tanyong lom lé malaikat, na jak beuet? Ureuëng-ureuëng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet, sibok. Geutanyong bak ureuëng kaya, na boh jakeuet? Tajai geutanyong. Na jak u tanoh suci? Kok ramé ureuëng kaya hana jak u tanoh suci. Kok le peurtanyaan ureuëng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bang neng na seumayang. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Ho tajak hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibok, peue sibok mai lôn? Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja. Hana sapeue ilôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn. Moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Seumayang-mayang roh. Nyoe lôn peugah baroe ngon malaikat. Ka geujak curhat lom malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah baroe nyoe. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, prang isya. Man 7.30 ka isya. Lheueh seumayang isya kamoe nyan, beuet-beuet siat nyan, nyan lôn beudah jak éh ju. Udeh malaikat hana nonton TV, hana TV pun nonton. Kan kadang na main-main HP hana, sapeue atai lôn HP hana. Pane listrik hana di rumoh, kupeue HP di rumoh, na jok HP gob nyan tet-tet saboh hana pacah, kujok pulang. Bereh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong bak ureuëng gasien, geuseuôt lé ureuëng gasien, "Meunyoe puasa cit, tabi-tabi puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet tabi-tabi man? Hana peue pajoh." Adak keuneuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagée nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue tan nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Bang geuseuôt hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat jeuet niet watée ka jula, bék pajoh makanan awai tapi. Ya, hana peue pajoh Nabi, teuh geuwoe hana peue pajoh. Meunyoe meunan lôn puasa, Aisyah. Ya, peuseunang até peurumoh lom, bék gabuek peurumoh. Lôn puasa. Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureuëng gasien lagée nyan. Mantong tanyong na puasa, geutanyong malaikat, sabe-sabe puasa. Geutanyong lom, laén puta geutanyong bak ureuëng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Rumoh teumpéng dayah, laén dayah man. Duek-duek na ibalée ka abi nan. Agak apa nyan teuk, na lé ureuëng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igok ngon boh iték joi poding nyan ngon beulukat, ata gob bah. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureuëng gasien hana ék-ék darah tinggi, boh pane darah tinggi droeneuh sithon tiga pajoh si kaméng. Peue lom na mulod nyoe, nasi kaméng, bantu-bantu, pajoh saboh brok. Peugah bak gob, teungoh HP lé aneuk muda, teungoh kamera, tambah darah ya, tambah darah. Darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh brok geupajoh, 75 darah. Geuwoe rumoh, kok maté ni treun bak salon. Di ureueng kaya darah droe geuh 150, tahôi bak khauri, geu-eu teuh si kaméng teukeujot. Teutrok laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu teutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujot ngon kaméng tu. Nah, ureueng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Teuh kaméng hanjeuet lé, boh ruti, asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Puta cit aneuk jok keu nyan tiang listrik takoh-koh. Ureueng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureueng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, kabeh urusan. Jak haji hana geutanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong malaikat, rugoe tanyong. Na jak u Tanoh Suci. Geutôi lé ureueng gasien, peue Tanoh Suci? U Tanoh Mirah na kujak. Uroe nyan na ipakat tiga, ya intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipeugah 150 jak woe, hana péng kutreun lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureueng gasien peue nyang jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geutôi lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang sapat jakeuet gampông. Nyoe seulama meuninggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lé nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe geutanyong. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni Tuhan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugasien, umu geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karak silap. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga, adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, that raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Puta tulésan bak pintoe nuraka. La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman. Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Puta iman. Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keu patéh keu Nabi, nyang ka jeuet nyoe. Ka jeuet keu nyan. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, ka beudôh jak woe ju keudeh, jak woe. Jak woe ju keudeh, peue neujak preh lom. Ka jeuet nyan teubiet nyoe lam nuraka teubiet bèk nyoe. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pi tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadoh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad.